Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila man fi kutubillah allati ta'allamnaha wa 'allamnaha wa ila masyayikhina wa masyayikhina wa ila jami'il ustadzina wa man 'allamana wal harfan ahlina auladina wa dhurriyyatina wa man tasabbaha ilayna sahil umurana ya Allah أمور الدين والدنيا والآخرة وافتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك بسر من أسرار الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan kembali. Saat ini kita akan bersama-sama mengupas tentang istinja. Bismillahirrahmanirrahim. Al-istinja'u utawi istinja. Istinja sesuci peper. Al-istinja'u utawi sesuci peper iku wajibun wajib. Ba'dal istibra'i ing dalem sakwise lebaran. Lebaran itu terbebas. Liqaulihi krana dawuhe Allah, liqaulihi krana dawuhe Allah taala halimaha luhur sapa Allah. Nyatane dawuh fihi rijalun yuhibbuna ayyatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Fihi iku tetep ing dalem ahli Kuba, sekitar dari Masjid Kuba. Fihi iku tetep ing dalem ahlul Kuba rijalun utawi pira-pira wong lanang. Rijalun utawi pira-pira wong lanang yuhibbuna kang padha demen sapa rijalun, yuhibbuna kang padha demen sapa rijalun, demen ayyatatahharu ing yen ta padha sesuci sapa ahlu Kuba. Wallahu utawi Gusti Allah, wallahu utawi Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Allah, iku yuhibbu demen sapa Allah al-mutahhirina ing pira-pira wong kang suci. Wal afdalu lan utawi kang luweh utama, wal afdalu lan utawi kang luweh utama fil istinja'i ing dalem sesuci peper iku ayastajmira ing yen to peper sapa mustanji atau sapa wong ora apa. Iku ayastajmira yen to peper sapa wong bil hijarati kelawan watu. Summa yutbi'unu li ngenut bureni sapa wong. Summa yutbi'unu li ngenut bureni sapa wong ha ing al hijarah bil ma'i kelawan nganggo banyu. Wa yajuzulan wenang apa al iktisaru ngalap ngringkes alal ma'i ing ngatasé banyu au ala salasati ahjarin utawa ing ngatasé telu pira-pira watu. Yunakko kang bisa den bersihake, yunakko kang bisa den bersihake bihinna kelawan salasati ahjar opo al makhraju panggonane metu, opo al makhraju panggonane metu malam yatajawaz ing dalem selagine orang ngliwati
malam yatajawaz ing dalam selagine orang ngliwati apa an najasatu najis safhatahu ing lempitane makhraj wa hasyafatahu lan bolongane makhraj liqaulihi krana dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyatane dawuh idza stajmara ahadukum falyastajmir thalatha idza stajmara arikalane peper idza stajmara arikalane peper sapa ahadukum salah sijine sira kabeh fal yastajmir mongko becik pepero sapa ahad fal yastajmir mongko becik pepero sapa ahad salasan kelawan ambal kaping 3 salasan kelawan ambal kaping 3. Bismillahirrahmanirrahim. Pada kesempatan pagi hari ini kita bersama-sama akan mengupas masalah al-istinja. Al-istinja di sini lebih identik pada upaya pensucian diri kita setelah kita melakukan qadil hajat. Kita setelah qadil hajat imma bikubulin atau biduburin. Jadi hadas buang air kecil maupun buang air besar. Ini namanya istinja. Istinja itu mensucikan diri kita dari buang air kecil maupun buang air besar. Itu hukumnya wajib ba'dal istibra. Maksudnya istibra itu adalah setelah sesuatu yang harus kita keluarkan itu kita keluarkan kabeh. Cara pas pipis itu ya pipisnya wis entek. Ketika kita berak itu juga kita sudah merasa keluar semuanya, itu namanya istibra. Jadi jangan sampai istinja itu dilakukan lagi tugel separuh wis diresiki. Jadi ba'dal istibra, ketika kita sudah ngerasa sudah plong, sudah keluar semuanya, baru lakukanlah istinja. Maka ketika kita itu buang air kecil itu disunahkan istirqa dehem-dehem gitu ya. Jadi ben tuntas keluarnya air kecil itu, warnanya kencing itu biar benar-benar tuntas. Itu nek kamu masih ngerasa itu disunahkan gitu. Dehem itu untuk menekan kalau masih enak sisa-sisa bendang metu. Kalau kita sudah ngerasa lepas, sudah ngerasa sudah keluar semuanya, itu namanya istibra. Maka pada saat itulah kita itu berkewajiban untuk melakukan istinja. Nah, kewajiban istinja ini sesuai dengan yang telah difirmankan Allah Subhanahu wa taala, fihi rijalun yuhibbuna ayyatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Ayat ini turun pada para jamaah Masjid Quba yang ada di sana, yang ada di Madinah ya. Itu di situ ada jamaah segolongan orang-orang laki-laki yang selalu berada di Masjid Quba, yang kesukaannya itu adalah untuk selalu membersihkan diri. Maka Allah di situ menyampaikan wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah sangat suka kepada hamba-hambanya yang selalu suci, yang selalu membersihkan diri. Ini. Nah, dalam konteks istinja, ternyata fikih mengajarkan kepada kita yang paling utama dalam beristinja itu adalah menggabungkan dua hal. Menggabungkan antara yang pertama ketika kita itu buang air kecil maupun buang air besar, sebelum kita basuh dengan menggunakan air, itu najisnya dicabut dulu, dikolik terlebih dahulu dengan menggunakan batu, atau mayakumu maqamal hajar,
atau sesuatu yang bisa berperan sebagaimana batu yang bisa menyerap najis yang ada pada tempat keluarnya. Kalau zaman sekarang yang sangat lazim adalah tisu toilet itu kan ada, ya kan? Kalau di WC MCK itu tersedia tisu yang agak kasar itu. Nah, yang utama ketika kita itu cebok atau istinja itu tempat keluarnya, makhrajnya, baik kubul maupun duburnya. Kalau kubul setelah kita selesai buang air kecil, kalau dubur kita setelah selesai buang air besar, itu bersihkan dulu, lap dulu dengan batu atau mayakumu maqamal hajar, sesuatu yang keras yang tidak dihormati, yang mampu menyerap. Jadi kalau sekarang umumnya tisu, jadi dilap tisu dulu, najisnya kita bersihkan dulu dari tempat keluarnya, kemudian baru dibilasin dengan air. Nah, ini yang utama itu adalah penggabungan bil hajar tsumma yutbi'uha bil ma', menggabungkan dua hal itu. Tapi tidak apa-apa ketika kita itu menghendaki al-iqtisar alal ma' atau ala thalathati ahjar, atau kita boleh menggunakan langsung dengan air, langsung kita basuh dengan air itu selesai. Atau boleh kalau tidak ada air kita menggunakan 3 batu atau ma yaqumu maqamal hajar, atau sesuatu yang bisa berperan sebagaimana batu yang disunahkan 3 itu, yang bisa membersihkan tempat keluarnya. Nah, khusus untuk yang batu ini, yang menggunakan 3 batu ini ada pensyaratan selama najisnya itu tidak jelebret kemana-mana. Nek jelebret tekon dinti itu yo harus khusus menggunakan air. Nek kamu menggunakan batu atau sesuatu yang menempati tempatnya batu, itu nek najisnya misalkan mau mencret tekon dinti, itu kan nanti tidak bisa sempurna ketika menggunakan batu. Harus maksus pada air. Ini loh, ini dalam konteks istinja atau cebok bahasa Indonesia. Sebagaimana yang telah disabdakan oleh Rasulullah, idza stajmar ahadukum falyastajmir thalathan. Ini berhubungan dengan konteks meniga-kalikan atau kesunahan kita dalam membersihkan itu dengan sunnah 3 kali, karena memang disunahkan oleh Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kita lanjutkan ya sedikit lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Adabul qada'il hajah. Adabu qada'il hajati utawi tata kramane nekani hajat. Yustahabbu dan sunnahake, yustahabbu dan sunnahake liqadil hajati keduwene wong kang nekani hajat. Liqadil hajati keduwene wong kang nekani hajat apa ayakula yen tondungo sapa qadil hajat. Dung inda dukhulihi ing dalem nalikane mlebune qadil hajat Baital khola'i ing jamban, Baital khola'i ing jamban. Dungo bismillahi a'udzu billahi minal khubusi wal khaba'is. Ing dungo bismillah a'udzu billahi minal khubusi wal khaba'is. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah, a'udzu nyuwun kepawreksa sapa ingsun billahi ing Allah minal khubusi saking pira-pira setan lanang wal khaba'isi lan pira-pira setan wadon.
ketika mau masuk ke kamar mandi atau ketika kita mau masuk ke jamban, ke MCK, ke WC, itu disunahkan terlebih dahulu saurunge mlebu ya. Ojo wis nang jero. Sebelum masuk kita doa dulu, bismillah, a'udzu billahi minal khubusi wal khaba'ith. Saurunge mlebu itu kita berdoa dulu. Wa ayyakula lan yenton donga sapa qadil hajat, wa ayyakula lan yenton donga sapa qadil hajat inda khurujihi ing dalem nalikane metune qadil hajat, ketika keluar dari jamban. Setelah kita keluar dari jamban wis nok jaba itu ndonga neh donga alhamdulillahi ing donga alhamdulillahilladzi adhaba 'anil adza wa 'afani. Nek dimaknani alhamdu utawi sekabehane puji, alhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi kagungane Gusti Allah, alladzi nyatane zat adhaba kang wis ngilangake sapa alladzi, adhaba kang wis ngilangake sapa alladzi anni saking ingsun, anni saking ingsun al adza ing lara, al adza ing lara, wa afalan wis marasake sapa alladzi ni ing ingsun. Ketika keluar dari jamban berdoa alhamdulillahilladzi adhaba 'anil adza wa 'afani. Diapane wa yuhramu lan den haramake, wa yuhramu lan den haramake alaihi ing ngatasé qadil hajat enten lahune tadi nggih. Alaihi ing ngatasé qadail hajat, wa yuhramu lan den haramake alaihi ing ngatasé qadail hajat lahu maring qadil hajat apa ayastaqbila yen ta madhep sapa qadil hajat, apa ayastaqbila yen ta madhep sapa qadil hajat al kiblata ing kiblat, au yastadbira utawa ngungkuri sapa qadil hajat ha ing kiblat fis sahra'i ing dalem ora-ora. Orang yang sedang berhajat, orang yang sedang berhajat baik buang air kecil maupun buang air besar itu diharamkan untuk menghadap kiblat atau membelakangi kiblat kalau di padang nang ora-ora. Di tanah lapang gak oleh nguyuhmu atau ngisingmu itu menghadap ke kiblat atau membelakangi, haram hukumnya. Wa ayyabula lan yenta nguyuh sapa qadil hajat utawa sapa wong ya ora. Wa ayyabula lan yenta nguyuh sapa wong fauqa qabrin ing dalem dhuwure kuburan. Gak oleh nguyuh nang dhuwure kuburan, sawabuh ngono. Wa yukrahu lan den makruhake, wa yukrahu lan den makruhake lahu keduwene qadil hajat apa ayyabula yen ta nguyuh sapa qadil hajat iman hale ngadeg. Nek pipis makruh hukumnya berdiri, diupayakan untuk duduk. Wa fil ma'ilan ing dalem banyu ar-raqidi kang meneng, jangan sampai enek gelombang ora mengalir mbok uyoi, itu pro
wa tahta syajarati lan ing dalem ngisore wit al-musmirati kang metu wohe. Jangan sampai qadil hajat nguyuh utawa ngising mengisore wit sing enek wohe, marai nanti terserap air maka buahe rasane rasa kotoran kamu, rasa ndokmu. Wa dhilli lan ing dalem nggon iyup di tempat peristirahatan pos kampling utawa apa mbok uyoi, wah itu dadi laknate wong liya. Wa fi mahabbir rihi lan ing dalem nggon peniupe angin. Wa fi mahabbir rihi lan ing dalem nggon peniupe angin. Misalkan ada angin dari selatan nguyuh ke arah kidul utawa nguyuh sing ke arah kidul sing tertiup angin, nanti anginnya ditiup, anginnya meniup menuju ke tempat perkampungan, lah wambune telek murah karu-karuan, itu membuat laknat. Wal mughtasali lan panggonan adus. Wal mughtasali lan panggonan adus, tempat pemandian umum lah kok teleki gawat dilaknat orang lain. Wal mahalli lan ing dalem panggonan, wal mahalli lan ing dalem panggonan asulbi kang atos. Nek watu mbok uyuwi nyiprat-nyiprat ra karo-karuan, mbok isingi tidak bisa terserap, ambune awet. Wasabilan lek utawa bolongan, jangan-jangan jadi rumahnya serangga atau rumahnya ular mbok uyuwi judul nyamplok gonamu. Wa takallumu lan omong-omongan li ghairi hajatin krana liyane hajat. Diupayakan jangan ketika qadil hajat, ketika mendatangi hajat, jangan sampai karo ngomong karo nyanyi. Biasanya zaman saiki nggawa HP, wah tepat. Kalau nggawa HP terus karo nyanyi sudah boleh. Wa hamlu malan gawa perkara. Wa hamlu malan gawa perkara fihi kan iku tetep ing dalem ma zikrullahi utawi perkara kang ngelingake Allah. Wa hamlu malan gawa perkara fihi kang iku tetep ing dalem ma zikrullahi utawi perkara kang ngelingake Allah. Gak oleh ketika ngising gawa Quran, ketika ngising gawa tasbih terus yo gitu. Jadi hal-hal yang bisa membuat kita berzikir kepada Allah hendaknya ketika qadil hajat itu kita tinggalkan, biar kita itu lepas istibarah urusan itu dan segera keluar dengan berdoa dan kembali zikir kepada Allah. Artinya apa? Ketika kita pada saat qadil hajat, ketika kita membawa sesuatu yang zikir kepada Allah, itu akan terkesan istihza, meremehkan pada hal-hal yang menjadi wasilah kita bersama menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita diharamkan untuk membawa hal-hal yang bisa menyebabkan kita zikir kepada Allah. Itu nggih? Paham nggih? Semoga ada manfaatnya. Kita tutup bersama dengan kifaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhiru qouli hadza wal 'afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.